Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi'ulumi. Soal pertanyaan yang ke-97, limadza yalzamunal hamdu wa syukru, untuk apa yalzamuna wajib akan kita alhamdu oleh memuji Allah, wa syukru dan bersyukur kepada Allah. Segenang apa kita ini diwajibkan memuji Allah, bersyukur lawan Allah? Jawab, yalzamuna wajib bersyukur akan kita, wajib syukur akan kita. Gunanya apa? Kita ini disuruh Tuhan bersyukur. Yalzamu damir huwa kembali kepada hamad dan syukur. Yalzamu wajib itu memuji, wajib itu bersyukur akan kita. Lidawamin ni'mati, untuk kekalnya nikmat, wal istiqamati dan untuk istiqamah dalam beribadat. Jadi kita ini disuruh Tuhan bersyukur. Sakira nikmat nang sudah diberi Allah itu kekal, kada diambil Tuhan. Kita diwajibkan bersyukur sakira kita istiqamah dalam ibadat. Karena kita beribadat itu kan anugerah Tuhan tuh, kita syukuri. Nah, karena dengan kita syukuri, karena Allah akan memberikan kita taufik hidayah, sakira kita kawa istiqamah dalam ibadat itu. Wa husulil fadli, dan untuk hasil keutamaan, waziyadati dan tambahan. Karena janji Tuhan bila kita bersyukur atas nikmat, bila kita bersyukur atas anugerah, ditambahi Tuhan nikmat nito, ditambahi Tuhan anugerah nito. La in syakartum la azidannakum. Bila kalian bersyukur, pasti aku tambahi nikmatku atas kalian itu. Soal yang ke-98, tahu sudah kamu jawabannya. Kenapa mati wajib bersyukur? Kenapa mati kita wajib memuji Allah? Nah, sakira nikmat yang ada itu kekal, dalam artian kada diambil orang. Lawan sakira bertambah nikmat yang ada nita. Jadi kam bila hendak awet pesantren nih, kam rasakan syukur aku nih diberi Allah nikmat menuntut ilmu. Nah, banyakin mengucap alhamdulillah. Alhamdulillah itu memuji tak? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan aku sebagai penuntut ilmu. Banyakin kam nangka itu, insyaallah keinginan hati anak ampih itu hilang. Namun nang kadada nang memuji kamu lawan Tuhan, nikmat na asal diberi Tuhan ikam dipilih sebagai penuntut ilmu. Karena saya semangat kelas 1, kelas 2 ya, sampai nang kelas 3, kelas 4, apalagi nang 5, 6 macam-macam ujian tuh. Nyata-nyata ujian di bebinian dahulu juga itu. Bebinian kayak itu juga. Nah, sudah nang kelas 3, kelas 4 tuh kehendak belaki tuh. Iyalah. Ada waduh jadi orang.
Soal yang ke-98 aja dia banyak ikam mengucap alhamdulillah. Cakap ikam bisa bahasa Arab tuh, alhamdulillahilladzi ja'alani min talabatil ulum. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan aku termasuk penuntut ilmu. Lawan amalakan salat busyra tu baik, hendak belajaran tak baik terbang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Nah itu sekira gembira terus, itu mendoakan segan kuitan, segan anak, artinya wa auladan aja, segan anak-anak kami aja. Wah, aku belum beranak. Nah itu harapan dari Allah, harapan tuh. Nah kita harapan kepada Allah mudahan kita ini panjang umur, saat babini, saat beranak. Nah itu jadi sebelum lahir anak tuh sudah didoakan dalam salat busyra tuh. Baik, salat busyra tuh diamalkan. Jadi mas baca kena ada hafal lah, ada hafal. Nah, lagu baca nih tuh. Baca nang berapa ancak 10 kali ke orang berapa? 100 kali. Baca 10 kali kah? Yang membaca kitab awam tuh bacaan itu sekira gembira terus, jangan anak. Ada membaca 10 kali, 5 kali aja kah? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Nah wa talabatana artinya orang-orang nang penuntut ilmu lawan kami, nang lalaki. Talabah itu santri-santri kami, talabah itu santri lalakian, wa talibatina itu santri bebinian, talibat didoakan. Itu arti kita harapan Allah Ta'ala karena artinya mudahan ilmu kita ini bermanfaat sehingga ada nang kita ajarkan baik nang lalakian itu, walaupun kita ada jadi tuan guru, kita ada membuat mengajar kepada nang menuntut lalakian kita. Nah, siapa misalnya anak lalakian kita, talibat apa misalnya anak binian kita, istri kita, ya Allah. Jadi baik, jadi itu, dan itu busyra, gembira, bahagia, bukan hanya bahagia di dunia tapi sampai ke akhirat, sampai ke surga karena berkat salawat lawan Nabi. Tapi membaca tuh bujur-bujur, bila anak membaca tuh nang bujur-bujur bacaannya. Nah, ini Dewan Guru aja kepada sudah jangan sasuruh menyurong ke belakang tuh diitihi orangnya. Kadang-kadang kita ini tamu, tahu lah ikam tamu sembahyang di sini. Jangan saya suruh-surong asal ada di belakang surong baca ratib, baca rawi, baca ano. Ini lihati baca tulisannya tuh nang wirid tuh. Karena ada mana wasyi'a masih banyak, wasyi'a ma wasyi'ahu ilmullah, ma wasyi'ahu wasi'a. Lihati sin kecil kasin ganal. Wasi'a ada dama wasi'ahu ilmullah dan wasi'ahu ilmullah. Apa banyak benar masih juga ayat kursi ya juga ditihi bujur-bujur sin kecil kasin ganal kah. Dan itu
berpengaruh ke makna. Lawan ngetakan nah benda dengarin nah nang nang dari ijazah guru kumpul lah astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat itu bujur-bujur itu ijazahnya kayak itu astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah aku minta ampun li sagan aku dahulu hanyar walil mu'minina wal mu'minat. Jangan ditinggal li nya itu. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat tertinggal seorangnya. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Aku minta ampun bagi orang yang beriman laki-laki bini-bini. Seorang pang ada diminta ampun kah? Nah, jadi seorang yang penting dulu astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat dan itu sesuai dengan arahan Quran wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat. Rasulullah disuruh Tuhan dalam surah Muhammad wastaghfir li dzambik mintakanlah ampun wahai kekasihku Muhammad li dzambik bagi dosamu amun berdosa anyar walil mu'minina wal mu'minat. Nah jadi li dzambik dahulu bagi engkau dahulu ya nang kita nenek astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Nah itu ijazah guru sekumpul dari Said Amin Qutbi bila habis subuh 27 kali astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Nah ijazah guru sekumpul dari Habib Hasan Padaak wali kutub juga itu 11 kali habis sembahyang zuhur asar maghrib isya. Orang beijazah ada nang dedangaran kada sanatnya tuh kawali kutub beritaan itu. Jadi dangari bujur-bujur nang dibaca guru tuh dangari kan baca salat telawat hati dalail tuh banu ada aku dengar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil arwah tertinggal ruhnya anda capatkan itu jago dengarkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil arwah wala jasad bil jasad mana salah nih itu Allahumma sholli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah ya Allah bersalawatlah engkau pada roh penghulu kami Nabi Muhammad fil arwah pada sekalian roh-roh. Berarti ini tuh penting benar diperhatikan. Jadi jangan sembarang kamu menjulung ke belakang. Siapa ikan jadi lihatin nang belakang di belakang nih kalah satu. Banu jadi imam itu benang di belakang ikam dah lah pun orang-orang luar. Tempat sembayangan dia juhur asar itu. Orang menilai nikah santri bungin susulait pembacaan. Amun nang kelas 1 kelas 2 ya kita harus memahaminya wajarnya masih tahap belajar. Amun sudah kelas 4, 5, 6 masih tak salah aja bacaan berarti kan memperhatikan lawan tulisan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syajaratil ihsaniyah ya ihsaniyah keingatan di ihsan kah? Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lamatil qabdatil rahmaniyah wa syabihatil ihsaniyah ya jura insaniyahnya ihsaniyah. Jadi lihati tulisannya tuh lihati bujur-bujur salah-salah itu memberi supan. Lawan aneh nang baca ratib atas tuh ini
banyak ku dengar nih bahano aku salah dengar lah ini nang putra putri nih bahano ada nang terbaca di putra, aku ada beberapa kali di putri juga, di putra mah ada juga dengar juga lah Bismillahi subhanallahi jallallah subhanallah azzallah. Ini tuh bismillah subhanallahi jallallah subhanallahi azzallah. Ada aku dengar dari subhanallah ajalallah kayak apakah modelamnya tuh dua kali. Ajalallah itu kah? Ngapakah? Punya mun kada salah dengar aku ada nang subhanallah ajalallah itu kah? Di putra ada aku dengar kayak itu, coba mencari di atas di putri ada. Nang bujur subhanallahi azzallah itu betasdid itu idgam subhanallahi azzallah subhanallahi jallallah, jangan jalallah mundur ajalallah itu kan ya apa paham bisa udah bisa bang menjenduhan nang tak salah nih tuh. Subhanallahi azzallah subhanallahi jallallah, bisa aja palihatannya nangaran Allah tuh dosa Allah tuh lamnya dua lalu subhanallah azzallah subhanallah jallallah itu kah ya apa nang merasa ya nang merasa itu ubah itu bacaannya beri supan itu subhanallahi azzallah subhanallahi jallallah. Soal yang ke-98, ma huwal hamdu wa syukru, apa gerangan hamad dan syukur nito, wa ma maudhu'uhu, apa hantaran hamad dan syukur. Maudhu itu caka istilah orang ini objeknya kan, kalau bahasa Indonesia itu ada subjek, objek, predikat. Subjek itu fa'il, objek itu maf'ul, predikat itu kata kerja fi'il. Nah, itu hal belajar bahasa Indonesia. Diingat lagi umay uyuhnya. Hanya salah satu. Aku lawasnya sudah SD tahun berapa? Subjek, objek, predikat. Berarti bahari kamu SD ini kada belajar lagi nih lah. Ada lagi. Apa? Hah? Subjek, objek, maudhu itu objek, maf'ulnya artinya sasaran kerjanya, artinya daraba zaidun, daraba itu predikat kata kerja fi'il, telah memukul zaidun oleh Zaid. Nah zaidun itu subjek yang bekerja, dalam bahasa Arab fa'ilnya. Nah zaidan itu sasaran kerja, pukulan tuh kemana sasarannya? Ka daraba zaidun bakra, daraba zaidun bakra, telah memukul oleh si Zaid bakran, akan si bakar. Nah bakar ini sasaran daripada kerja memukul, pukulan ini mana sasarannya? Ke bakar. Maka bakar ini dalam istilah bahasa Arab disebut maf'ul bih, dalam bahasa Indonesia disebut objek. Nah, objeknya aneh juga bang aturannya. Pendidikan lain bang le paham juga le.
Pada tuh mengerti itu lakas untuk membantu orang memahami ilmu nahwu saraf. Tapi wah ini mode nang dirubah orang panunya. Kurikulumnya berubah lih SD wah ini. Kuringgah patahan. Wa bima yatimmu qat'u aqabatihi, dan dengan apa sempurna melewati rintangannya itu hamad dan syukur. Wa bima, dan dengan apa yatimmu sempurna qat'u aqabatihi memutuskan atau melewati aqabatihi tanjakan atau rintangan itu hamad dan syukur. Jadi hamad dan syukur ini diumpamakan seperti aqabah, jalan mendaki berat, melewati itu ngalih hamad dan syukur nih. Harus ada sesuatu nang jadi alat kita untuk bisa melewati hamad dan syukur itu. Jawab alhamdu bermula hamad, huwa tsana'u yaitu memuji, Allahi ta'ala atas Allah, bil fi'lil hasani dengan perbuatan baik. Dengan perbuatan Allah nang baik lalu kita memuji menyanjung lawan Allah Subhanahu wa taala. Ayo kita diberi Allah anugerah kawa kita nih beribadat, alhamdulillah gawian Allah nang baik nih lawan kita nih. Allah taala menolongi kita kawa menggawi nang baik. Napa semisal kita kawa menuntut ilmu lauta suarai alhamdulillahilladzi ja'alani min tullabil ulum. Segala puji bagi Allah yang menjadikan aku termasuk penuntut ilmu agama. Asyukru syukur huwa ta'zimul mun'im, mengagungkan orang yang memberi nikmat. Asyukru bermula syukur, huwa adalah ta'zimul mun'im, mengagungkan orang yang memberi nikmat. Ya Allah, ala haddin atas batas, yamna'u nang mencegah itu batas, min isyani daripada maksiat lawan Allah. Itu batasnya, batas wajib syukur tuh, dimana kita itu tertegah daripada maksiat dengan menggunakan nikmat Allah. Itu batas wajib syukur. Ikam toh bersyukur karena diberi Allah penglihatan mata. Bersyukur kayak bukan nang sekadar berucap alhamdulillah aku diberi Tuhan penglihatan. Bersyukur aku diberi Allah Ta'ala batis, kau berjalan alhamdulillah. Bersyukur aku atas nikmat batis nang ini. Cukup itu aja kah? Aku bersyukur diberi Tuhan mata kau melihat. Aku bersyukur diberi Tuhan muntung kau berpandir. Aku bersyukur diberi Tuhan batis kau berjalan kau melangkah. Enggak situ aja kah? Cukup kah? Oh kada. Batas syukur itu nang wajib, ala haddin atas batas. Ini batas nang wajib. Yamna'u nang mencegah itu batas, min isyanih daripada maksiat lawan Allah Subhanahu wa taala. Aku bersyukur diberi Tuhan mata kau melihat. Ada cukup enggak situ? Di mana batasnya? Nih, cegah mata daripada beli lihat nang haram. Bila cegaran melihat nang haram, Tuhannya ada bersyukur lawan Tuhan atas nikmat mata. Ikam bersyukur lawan Tuhan atas nikmat batis kau berjalan. Iyalah, ada cukup hanya berucap bersyukur aku diberi Tuhan batis kau berjalan. Ada cukup nggak situ? Nih,
cegah betis daripada melangkah ke tempat yang haram. Ayo, itu orang bersyukur ngarannya. Mencegah nang jok-jok lon betis nang ini mana-mana marak anak orang. Ah, inilah orang bersyukur itu. Aku bersyukur diberi Tuhan nikmat sehat. Kada cukup itu. Ini selama sehat nah gunakan untuk beribadat. Jangan selama sehat maksiat. Tampulu sehat awak je. Tolak hauna dikasih tuh. Ada artis datang. Caka garing kau lah. Ada kau aja. Tampulu sehat sama aku aja. Ada artis datang. Luput nih orangnya bersyukurnya. Nah, jadi itu tuh. Wa maudhu'uhu, objeknya, hantarannya, artinya sasaran daripada syukur tuh ke mana? An-ni'amud diniyatu, nikmat agama, wahia itu nikmat agama, at-taufiqu, taufik, wal ismatu dan pemeliharaan. Taufik untuk taat, ismah terpelihara daripada maksiat. Nah, itu nikmat yang besar sudah itu. Wa tuqta'u aqabatul hamdi wa syukri, dilewati aqabatul hamdi wa syukri, tanjakan hamad dan syukur, bitadzakkuri aslaini, dengan mengingat dua pokok. Yang pertama, annan ni'mata la tu'ta illa liman ya'rifu qadraha wa huwa asyakiru. Annan ni'mata, bahwasanya nikmat, la tu'ta, kada akan diberi, kada akan diberikan itu nikmat, illa kecuali liman, bagi orang, ya'rifu qadraha, yang kenal akan kadar nikmat, wahwa itu orang yang kenal kadar nikmat itu, asyakiru, orang yang bersyukur. Jadi orang yang bersyukur tu orang yang kenal kadar tu nilai, bila kang ada paham. Annan ni'mata, bahwasanya nikmat itu, la tu'ta, kada akan diberi, illa kecuali liman, bagi orang, ya'rifu, nang kenal itu orang, qadraha, akan nilai itu nikmat. Nah, wahwa itu orang yang kenal nikmat itu, asyakiru, orang bersyukur tuh. Orang bersyukur tuh orang yang mengerti, mengenali nilai arti nikmat Tuhan itu, lalu bersyukur. Ada kayak kita nih rancak talambat kenalnya, talambat kenalnya nikmat itu, kita lambat merasakan, meyakini betapa bernilainya nikmat Tuhan tuh. Kecuali imbah hilang nikmat tuh. Kalau sudah tiada baru terasa. Ikam nih kada bersyukur atas nikmat sehat. Selama sehat beribadah mengulir, selama sehat maksiat. Itu karena ikam kada mengenal betapa berartinya, betapa bernilainya arti sebuah nikmat sehat. Garing ha, hanyar berasa ikam. Garing ha, hanyar berasa. Ini tetap. Tapi sudah nikmat hilang, nikmat saya sudah dicabut. Ikam ni kada sadar, kada lagi betapa besarnya anugerah Tuhan lawan ikam dok. Ikam ni bercari kada, napa kada, dijamin oleh Allah. Sekiranya kamu fokus menuntut ilmu, hendak apa Allah dulu sakan lawan ikam ni. Lewat kuitan, lewat siapa. Syukur benar ikam ni, gunakan kesempatan ikam menuntut ilmu ini nah. Tampulu ada jaminan Tuhan yang nyata, yang jelas. Tapi ikam kada menyadari betapa berharganya arti itu, arti jaminan Tuhan yang luar biasa.
Ikam kada menghargai betapa besarnya perhatian Tuhan lawan ikam. Sehingga nyaman pesantren, kada rami menuntut ilmu, ampih kok bebini. Nah, sudah bebini napa? Hanya ikam sadar kena. Sudah ikam bebini napa? Ikam dituntut untuk mengkusi bini, karena bila beranak mengkusi anak. Di situ cakap aku nyaman jadi bujang juga. Nyaman diungkusi kuitan, nyaman aku menuntut ilmu. Nah, saat ini ikam belum merasa, ikam dah hunang menuntut saja lawan Allah Ta'ala. Kuitan tuh ada aku ingat benar arwah abah aku tuh memadahi dia kok. Abah nih kada selawasan hidup di sini. Abah nih kada selawasan hidup. Arwah abah aku tuh memadahi. Aku bahari tahu minta aja bang duit juga. Nah, bila hendak nda duit. Nah, napa-napa tak kuitan. Sebenarnya itu jaminan Allah lewat kuitan. Allah Ta'ala memberi rezeki lewat kuitan, memang rezeki kita, tapi kita ini kurang menghargai, kurang bersyukur. Aku hendak ayo kayak orang cak aku berrezeki itu nang hendak sekolah ke Jawa, apalagi hendak sekolah ke nang cuma ngaran kuitan artinya kada mampu juga. Sidin aja bahasa pindah aja besi, jangankan besi motor, sepeda motor aja gen sudah tuha narai sidin tuh gen bahari berhutang cuma ngaridit sidin kasihan juga. Nah, kada kau nukar kuntan kada sepeda motor bahari kan kada ada karidit. Lalu pas menjelang umur sidin abahku tuh meninggal umur 48 ke 49 kan sampai 50. Nah, tawar saja diterasai sidin ya sepeda motor ya. Nah, mun wahini cak arwah hidup motor julungi. Nah, mencari akan duit. Tapi jadi mengaji itu ipuinnya mengaji itu ibarat kita kada ada rezeki ke luar negeri ke Jawa guru sekompol sih dan mengaji kada pernah keluar musim haji aja juga. Nang penting berkahnya guru di Gampa tuh sidin mengaji sidin kada pernah ke Jawa nang lawas kada pernah ke Makkah kada pernah ke luar negeri sidin mengaji no abah sidin bang. Tapi sungguh-sungguh itu orang yang bersyukur atas nikmat yang diberi itu bersungguh-sungguh sih din. Guru di Gampat itu sih din sekolah di Pemangki 4 tahun aja di Martapura setengah tahun aja sih din, setengah tahun cepetan yang ngaji. Tapi bulik ke rumah mengajin kuitan, nah sungguh-sungguh alim benar, alahan pada nang tamatan timur tengah, nang doktor, profesor, insinyur, kelapa longor, nah, mengaji loh sidin, ada sedikit orang-orang nang mengaji sidin nang bukan profesor doktor tuh, nah, karena sungguh-sungguh mengaji, bujur-bujur mengaji. Gus Baha, ada Gus Baha lah. Gus Baha tuh ada pernah kuliah, ada pernah sidin mengaji di pesantren aja. Abbas sidin lawan di pesantren Kiai Maimun Zubair. Ada denang tital S1, S2, S3, S-Senior ada sidin. Tapi kan lah sidin pakar tafsir sidin di Indonesia yang diakui dunia. Mengaji itu kupiah hirang aja sih dan ada menampakkan memang sidin produk bujur-bujur produk dalam negeri. Saya nak menampakkan sini cuma mengaji di dalam negeri aja Abbas sidin lawan Kiai Imam Zubair. Malahan sidin jadi dusin tetap jadi dusin kan ada betital kan. Jadi dusin di Universitas Islam Indonesia Yogyakarta.
Bahkan Sidin satu-satunya orang nang mentasih Al-Quran, termasuk tim tasih Kementerian Agama. Itu nang lain-lain tuh profesor doktor, profesor doktor, profesor doktor, profesor doktor Quraisy Shihab, profesor doktor Ano. Nang kadeda titel profesor apa? Kiai Haji Nurbaha Salim. Ada debat titel apa Sidin aja nang lain profesor doktor, profesor doktor itu apa betakon non Sidin juga. Nama betakon non Sidin. Orangnya hafal Quran, nang lain hafal lagi Quran. Cuma nang lain tuh hafal Quran, Sidin lawan pikih-pikihnya. Sehingga Sidin ada mengistimbat, mengeluarkan hukum pikih dari Al-Quran, dari sumber Qurannya itu. Nang hukum pikih tersembunyi nah ada dalam Quran toh. Sidin kau mengeluarkan ada kurang lebih 1000 permasalahan fikih yang tersembunyi nah ada dalam Al-Quran. 1000 menikah berapa ribu sudah mengeluarkan hukum fikih di Quran, memahami. Mun kita tahu baca aja Quran, tahu baca aja. Intinya maksudku tuh mengaji itu kan bujur-bujur nang di manakah ada perlu ikan mengaji itu artinya nang memaksakan diri. Aku harus mengaji Hadramaut, aku harus mengaji kesini nang di manakah ikam nang panting bujur-bujur. Ujar guru Samman Bujang, guru Samman Mulia, pajulakan guru Sokumpol. Nang di mana kah ikam mengaji? Nang di Tarim kah? Di Mesir kah? Di Makkah kah? Di Madinah kah? Apalagi nang di atas langit kah? Biasanya ada sekolahan di atas langit. Intinya 3 aja Sidin. 3 aja. Ucapan ini kisah guru Sokumpol nenek. Dari pajulakan Sidin guru Samman Mulia. Ika mengaji di bungin kah? Bila ika memakai nang 3 nang ini ilmu ika manfaat berkah. Nang apa nang 3 tuh? Fa kaf ya. Fa kaf ya. Apa artinya? Fa kaf ya. Apa artinya? Pakai. Ilmu tuh dipakai, ilmu tuh diamalkan, artinya ilmu tuh diamalkan. Ikam mengaji di manakah? Dipakai. Ikam beijasa dalail khairat. Amun kada dipakai, amun kada diamalkan, apa gunanya? Biar nang salimari ijazah dalail khairat. Salamari beisi ijazah, salamari beisi sanad. Ada gunanya amun kada dipakai itu. Salamari ikam beijazah surban, bulang kayak kataraan. Ada gunanya bila ilmu na ada pada ikam kada ikam pakai. Karena ilmu tuh ilmu itu bukan pada penampilan. Karena bahkan di akhir zaman ini kena banyak nang orang-orang jahil yatazayya bizayyil ulama. Itu warning lah, peringatan dari Nabi, hati-hati di akhir zaman banyak orang nang yatazayya bizayyil ulama, berpakaian dengan pakaian ulama. Hati-hati kamu jangan sampai kamu taufan itu nah. Santri-santriku, murid-muridku di bungin nih, kamu jangan sampai termasuk nih kamu golongan itu orang-orang yang berpakaian seperti pakaian ulama, padahal kada. Nah, lebih baik kita menunjukkan Gus Baha alimnya, aku biasa tubat aja, kayak dipakai Maulana toh.
Tapi Maulana kada makai lagi, mana Maulana kopiah. Bahari kami ini tuh menyambut kopiah tubat ngarannya itu tak. Kopiah segan nikah. Mana kopiahnya Maulana? Ada eleh. Ada. Itu Gus Baha pakai kopiah itu Haji Sidin. Pada Kiai Haji, pakar tafsir, pakar hadis. Hadis Muslim hafal Sidin tak? Ya kan nih kan. Seorang nih jangankan Quran bis amma aja kada hafal. Jangankan Sahih Muslim anu aja kada hafal. Arba'in aja kada hafal. Pakaian maka mandu-anduh kayak kalau lawar. Aku seorang aja aku nih supan dahulah aku nih supan. Aku bilang nang makai aku nih bebulang supan aku. Supan lawan guruku, supan lawan diriku seorang karena aku tak. Jadi ada buan habaib, tapi kalau habib lain masyrabnya lain lawan anu lain nih karena aku nih masyrab ngarannya serapan ilmu kudu ka guru bahit. Aku itu. Jadi aku mau benisbah ke Sidin dan itu nangku rasakan. Jadi guru bahit itu kenapa kada bebulang kada besurban? Karena ujar Sidin Rasulullah datang lawan dia aku kada besurban kada bebulang. Tapi kalau di rumah Sidin surban tuh bebulang tuh kau aja malah kan di rumah. Di kamar khalwat di rumah bebulang baik. Tapi ketika tampil ke masyarakat guruku aja kada bebulang. Dan kita tahu diri kita. Lalu kita seorang supan. Tapi amun nang di lain pulang masyarapnya, apalagi nang kayak murid-murid Habib Umar tuh, Habib Umar tanggungannya lain kisah nih itulah. Mun aku karena kita berkiblat kepada guru kita dan kayak dia aku nih bayang kayak kami guruku ada bebulang dan orang tahu aku nih yang murid Sidin. Lalu penampilanku nih harap pada Sidin ya Pak ya. Sidin mau kopi aja, aku pulang kayak keteraan misalnya. Anu pulang aja pulang. Jubah kayak kalalawar pulang. Betungkat pulang, baca mata hirang pulang. Ya apa itu? Nang melihat saja gin, asa gelianan saka. Lawan orang-orang yang tahu lawan kita atau murid guru si anu aja tuh penampilan harap pada perguruan ya enggak ya Pak malah orang berdosa ada. Tapi kalau bubuhan nang lain guru lain pula tuh karena masyrabnya lain. Kayak nang hari hari Minggu dahulu lah, di Minggu kah hari apa hari malam Minggu lah, hari Minggu lah. Nah itu kan anak kemanakan Habib Umar bin Hafiz. Kalau ditarim itu nang anu-anu mungkin bebulangan karena memang itu masyarakat dan hati mereka memang terjaga. Hati mereka memang terjaga karena sebelum itu mereka sudah dididik untuk menjaga hati. Bukan untuk menampil jadi biasa aja karena memang penampilan hari-hari memang seperti itu ditarim di Hadramaut itu. Jadi bebulang tuh biasa aja jadi apa nang dibanggakan apa nang disemuan gak ada karena memang itu pakaian sehari-hari orang bebulang itu beribadat. Mun kayak kita nang ini nih kada susuhan bebulang timbul bebulang. Pada bagus tuh nah. Insyaallah hari Ahad ini kita insyaallah bila ada anu juga kita bisa kedatangan tamu pulang Habib dari Hadramaut pulang. Dari Tarim Hadramaut.
Yang kedua, annan ni'mata la tuslabu, bahwa nikmat itu kada akan dicabut. Annan ni'mata la tuslabu, bahwa nikmat kada akan dicabut, illa kecuali mimman dari orang la ya'rifu qadraha, nang kada kenal akan nilai itu nikmat. Wahwa bermula dia orang nang kada kenal nikmat itu siapa? Al kafuru, orang-orang nang kufur nikmat. Al kafuru, orang nang kufur nikmat. Lawasnya Allah sudah memberinya nikmat apa? Nikmat menuntut ilmu, bahwa orang menuntut ilmu tu orang nang diampuni dosanya, orang nang menuntut ilmu nang itu tuh orang nang cagaran masuk surga, orang nang menuntut ilmu itu orang nang dijamin rezekinya, orang nang menuntut ilmu itu sama orang nang berperang berjihad di jalan Allah, orang nang menuntut ilmu nang itu kemuliaannya melebihi daripada malaikat-malaikat. Orang nang menuntut ilmu itu para malaikat-malaikat saja meminta akan ampun segendinya. Ayo, mulianya orang menuntut ilmu itu, mulianya sampai-sampai orang menuntut ilmu nang itu dihamparkan sayap-sayap malaikat untuk dijejaknya. Untungnya penuntut ilmu itu, untungnya. Iya. Tapi nya kada bersyukur. Kada bersyukur lawan Tuhan, betapa bernilainya anugerah menuntut ilmu nang ini. Inya kada bersyukur, dicabut Tuhan. Lalu ampih lainnya menuntut ilmu, ampih pesantren, ampih mengaji. Nah, kenapa? Karena inya kada mengerti, kada mengenali, kada tahu betapa bernilainya nikmat menuntut ilmu nang itu. Diberi Tuhan nikmat sehat, juk kasana kamari, kada ada nang segan beribadat, kada ada segan taat, kada ada segan menuntut ilmu, kada ada. Begitu garing, hanyar sadar rugi benar, aku jadi rugi benar. Waktu sehat ada tatula ke pengajian, pas sudah garing hanyar merasa. Ada orang hendak umpat majelis zikir nih, hendak benar umpat. Kain aja aku jajai imbah bulan maulid barangnya, aur ada aja niat hendak umpat ke majelis zikir, tapi auran masih aja. Aur terus kain aja habis bulan maulid ditunda-tunda terus, namun nunda-nunda tuh iblis tuh membisik itu. Akhirnya apa? Bulan maulid mati. Ada sampat umpat bejikiran, ada sampat berzikir. Itu tuh. Menyesal benar tak? Alhamdulillah. Soal yang ke-99, qala al-hukama anna masaiban nas tarji'u ila khamsin uzkurha. Ujar sebagian ahli hikmah bahwasanya musibah nama nimpa manusia itu kembali kepada 5 perkara. Jadi musibah namanya aja sebenarnya kalau dianukan nang 5 macam nang ini nih. Kalau disempitakan sekian banyak musibah itu, kalau diperkecil, dikariupakan ya kita. Nah, dikariupakan ini musibah banyak macam-macam, banyak musibah tuh. Kalau dikariupakan, diperkecil, dikariupakan itu kembali kepada 5 hal, 5 macam. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.